ATO komandanlığı tenbiyeley, duşman ağır silânı qullansa, ATO küçleri qarşılıq kösterecek. Rusiye ücretli askerlerini tınçlatıp, Minsk añlaşmalarını yerine ketirmege mecbur etecek. Şimdi topçular arbiy areketler zonasınıñ tışındadır, amma cebeden uzaq degiller, deyler ştabta. Faqat idmanları daimiy sürette keçirile. Askerlerniñ özleri degeni kibi, mevzimlerge çıqqanda duşmanğa qarşılıqnı yedi daqqada köstere ediler. Şimdi ise, deyler, kerek olsa, şahsiy rekordını yeñmege azırlar. Zaraz mı znahodimsâ. Şimdi biz tehnikanı qaytaruv rayonında bulunamız, arbiy tecribemizni eyiliştiremiz, çalışamız, idman etemiz. Zaraz vidbuvayetsâ oriyentuvannâ garmat v osnovnomu naprâmku. Şimdi toplarnı atış tarafına yönelteler. Bu atış açıluvına azırlıq basmaqlarıdır. Komandlarnıñ azırlıq aqqında esabatlarından soñ, taqlit maqsatlarını temrin etecekler, yani taktik bilgilerni.